Traoñ da gontañ deoc'h un dra hag a zo gwir hañ. Ya, met me a gont traoù gwir hag ar gaou a zo tal-kichen. N'eo ket n'eo ket geier. Gwechall oa gwechall, bremañ zo bremañ. An hini ne wele ket hennezh oa dall, an hini a wele a oa e-giz ar re all. Hag evit klozañ, lost big war an draezhenn, echu eo ma c'hontañ, lost pik war min glas, an hini a oar c'hoazh a c'hell dont da gemer ma flas. Lost big war an draezhenn ha lost raz war min glas, an hini a oar kaeroc'h a lâr pe a lâro c'hoazh. Petra dalvez lost ar big? Lost ar big? Ur big a zo o ragachat, la pie. Lost ebet war an draezhenn, echu eo ma c'hontadenn, chifoni, chifonet, treid kontell gamm ha treid zilio, lak anezho da c'hoari o-daou. Marcel Gwilhou a lavare se ha Yann-Fañch Kemener a implije se ivez. Treid zilioù, ya. C'est juste. Ah ya. Maman gwir e-barzh eno, dal ra bout e-barzh amañ. An hini ne greda ket n'eus ket met mont da welet. Se zo Marcel Gwilhou. Aze e vez implijet ingal Mamm-gozh oa bet hag e lâre e oa unan gozh eno gant ur pezh kloge hag he doa taolet anezhi war an daol da gontañ se dezhi.